nešto ja znam. Dedo Mija kaže sam, baba bila prva moma, domaćinka zapodoma, spremala od se po nešto, turlikava vešto, pa ljubovna stela dedo, mesto srce što je redot, stomak od go pogodila, deca baba izrodila. Gorčliv život, slatko, slatko, krkaj dobro, nemoj kratko, čaj od nane, ravanija, pita prasi, boranija, sreda leto žolti.